sieqv, mienh muoz-doic. Ih hnoi yie Dangc Jiem Cing aengx tov mienh muoz nyei ziangh hoc gorngv deix waac daaih buangh taux mienh muoz. Ih hnoi yie lengc jeiv oix gorngv taux jiex wuom nyei leiz, weic zuqc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv ziangh hoc mbuo buatc Yesu mienh cuotv ndiev ndoqv mingh, buatc ninh mbuo zorqv yietc dauh dauh mienh ziemx njiec wuom. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz? Weic haaix diuc ninh mbuo Yesu mienh hnangv nor zoux? Ih muonz yie oix porv mengh bun taux meih mbuo yietc zungv gaengh sienx Yesu nyei mienh bieqc hnyouv taux gorngv jiex wuom nyei leiz fai buatc mienh ziemx njiec ndoqv naaic, maaih haaix nyungc eix leiz oc. Mbuo sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc aqv, mv baac yaac oix zuqc gorngv aengx jiex wuom nyei leiz. Mienh muoz, da'yietv se weic ei Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Liuz jiex mingh weic biux mengh mbuo nyei sienx fim, gorngv mbuo za'gengh dingc hnyouv gan Yesu. Faam daaih mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo zoux zorng-zengx bun mienh camv zieqv duqv buatc mbuo za'gengh laengz gan jienv Yesu mingh, laengz sienx Yesu, laengz yietc liuz yietc seix gan jienv Yesu mingh, laengz yietc liuz yietc seix benx Yesu mienh, naaic se jiex wuom nyei leiz. Mv baac yie aengx gorngv nzunc oc, mv zeiz gorngv mv jiex wuom nyei leiz mv duqv njoux fai mv duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mv zeiz oc. Da'faanh mbuo sienx Yesu aqv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mv baac sienx Yesu, mbuo oix zuqc aengx jiex wuom nyei leiz weic ei Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv Matv^taai 28 zaang 19 taux 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, se cuotv lungh ndiev mingh zunh kuv fienx mbuox maanc mienh daaih sienx Yesu. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Weic hnangv naaic, mbuo zuqc dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx sienx Yesu wuov dauh mienh jiex wuom nyei leiz. 20 yiemc, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Buatc nyei haah, Ging-Sou gorngv mbuo dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz liuz, mbuo oix zuqc aengx njaaux ninh mbuo dongh yiem Ging-Sou nyei waac naaiv nyungc-nyungc bun ninh mbuo bieqc hnyouv, bun ninh mbuo hiuv. Liuz Yesu gorngv ninh laengz caux mbuo yiem taux yietc liuz yietc seix. Liuz hnangv naaic jiex wuom nyei leiz se weic ei Ging-Sou nyei waac mbuo cingx daaih oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Mbuo buatc Yo^han tengx Yesu jiex wuom nyei leiz. Wuov zanc Yesu yiem Gaa^li^li mingh Jor^ndaen Ndaaih, oix Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. 14 yiemc wuov. Mv baac Yo^han oix Yesu goiv za'eix, ninh ziouc gorngv, Horpc zuqc meih tengx yie jiex leiz, mv baac meih daaih lorz yie. 15 yiemc. Yesu dau Yo^han, Meih gunv tengx yie aqv. Mbuo hnangv naaiv nor zoux se zoux duqv horpc nzengc ei Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Yo^han ziouc tengx aqv. Weic naaiv 15 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo jiex wuom nyei leiz se weic zoux duqv horpc nzengc Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux wuov. Mbuo jiex wuom nyei leiz se weic ei Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv zoux. Yiem naaiv 16 yiemc, Yesu jiex leiz yiem wuom yietv cuotv daaih wuov zanc, lungh ziouc nqoi. Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. 17 yiemc, maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Mienh muoz, mbuo buatc nyei Yesu ganh yaac jiex wuom nyei leiz. Liuz hnangv naaic, Weic haaix diuc mbuo sienx Yesu mienh mv joux nyei leiz? Mbuo horpc zuqc jiez gau, mienh muoz aac, horpc zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv weic zoux horpc Tin-Hungh, zoux ei Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Hnangv naaic mbuo jiex nyei leiz weic oix ei Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Yiem naaiv 17 yiemc ninh gorngv, yie za'gengh a'hneiv haic Yesu jiex baac wuom nyei leiz. Maaih norm norqc nqo daaih nzopc jienv Yesu nyei mba'daauh. Liuz aeqv, naaiv norm norqc nqo se Singx Lingh oc, mienh muoz, se Singx Lingh. Liuz hnangv naaic, Tin-Hungh gorngv, yie gengh a'hneiv haic, yie gengh a'hneiv haic. Naaiv se yie nyei dorn-hnamv. Tin-Hungh gorngv Yesu se zoux Tin-Hungh nyei dorn-hnamv. Fih hnangv nyei, mienh muoz, ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnamv longx nyei. Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo oix zuqc lorz qangx daaih jiex wuom nyei leiz. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei duqv benx Tin-Hungh nyei, dongh wuov Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Hnangv nor oc, mienh muoz. Jiex wuom nyei leiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ih hnoi mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou orqc, doqc naaiv Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv. Mbuo baamh mienh gorngv nor, meih gorngv naaiv, yie gorngv wuov, wuov dauh fin-saeng gorngv naaiv, wuov dauh fin-saeng gorngv naaiv. Mv baac yie gorngv naaic, yie oix dorh Ging-Sou nyei waac gorngv oc, mienh muoz. Mv zeiz yiem yie ganh hnamv cingx daaih gorngv. Mv baac joux-joux norm-norm eix leiz naaic, yie longc Ging-Sou nyei waac nyei eix leiz gorngv daaih bun mbuo bieqc hnyouv ei naaiv Ging-Sou. Yiem naaiv Lomaa 6 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc. Meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc. Jiex leiz wuov zanc duqv caux ninh juangc daic. 4 yiemc, hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv, weic bun mbuo duqv siang ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, maaih eix leiz longx haic, mienh muoz. Mbuo ziemx njiec naaic, beiv taux mbuo caux Yesu juangc daic. Mbuo yietv cuotv wuom naaic, beiv taux mbuo caux Yesu juangc nangh, mienh muoz. Mbuo nyei loz-maengc, mbuo ziemx njiec beiv taux mbuo nyei loz-maengc naaic jiex liuz aqv. Mbuo nyei loz-maengc naaic nzengc mi'aqv. Mbuo nyei loz-fiem-fingx naaic daic mi'aqv. Liuz mbuo yietv cuotv wuom naaic, beiv taux mbuo duqv siang ziangh maengc. Mbuo duqv siang fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Yesu naaic daic mingh biopv jienv da'faam hnoi hnangv aengx nangh daaih aqv. Tin-Hungh nyei njang-laangc bun ninh nangh daaih. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, dorngx mbuo daic mi'aqv. Liuz mbuo cuotv wuom naaic, dorngx mbuo nangh daaih. Eix leiz se mbuo nyei loz-maengc naaic daic mi'aqv. Liuz mbuo duqv siang ziangh maengc hnangv nor orqc. Liuz jiex wuom nyei leiz naaic se ei Ging-Sou nyei waac se hnangv nor. Liuz mbuo yaac duqv jiex leiz naaic, bun mienh camv yietc zungv mbuo zoux zorng-zengx, bun naaiv mbuo nyei jiu-baang mienh yaac hiuv, lungh ndiev mienh yaac hiuv, gorngv mbuo ih hnoi za'gengh duqv jiex wuom nyei leiz weic zuqc yie sienx Yesu mi'aqv. Ih hnoi yie yaac oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux dorng jauv mi'aqv wuov nyungc eix leiz. Yiem naaic daaih aqv, mbuo jiez gorn, Singx Lingh dorh jienv mbuo mingh caux jiu-baang juangc jienv buoqc zaangc, baaix ceng mbuo nyei Tin-Hungh, hoqc Ging-Sou nyei eix leiz, muangx fin-saeng zunh doz, mbuo ganh yaac hoqc doqc Ging-Sou, mbuo gunv zoux gunv hiuv duqv Yesu, gunv zoux mbuo gunv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc yiem mbuo maengc, mbuo gunv zoux gunv maaih sienx fim, gunv zoux mbuo gunv zuangv Ziouv Yesu. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic gunv zoux gunv longx jienv mingh, mienh muoz. Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv mbuo hnoi jiex hnoi, yietc zanc jiex zanc, bun mbuo gunv zoux gunv henv. Liuz mienh muoz, yie tov gorngv nzengc njiec mbuo naaiv se gorngv haaix dauh mv bieqc hnyouv fai nor, tov meih mbuo heuc daaih lorz yie oc. Heuc Dangc Jiem-Cing yiem Facebook Messenger wuov, mv fai mbuo ei jienv ga'ndiev nyei, nduov nyei telephone number naaiv mbuo heuc daaih, mv fai mbuo fiev nzaangc daaih naaic yaac duqv. Mienh muoz, se gorngv ih hnoi yie gorngv nyei waac haiz tengx duqv meih mbuo nyei nor, tov meih mbuo bun jienv comment oc. Norm video naaiv yie zoux daaih se weic tengx mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Ziouv Yesu oc. Yie zoux naaiv se maiv zeiz gorngv zoux weic longc zinh nyaanh fai haaix nyungc oc. Mv zeiz oc, mienh muoz. Yie gorngv heuc meih mbuo share naaic se weic oix bun mienh hiuv duqv hnangv oc. Hnangv nor laengz zingh tov mienh muoz bieqc hnyouv norm dorngx nor, yie oix laengz zingh camv jiex. Tov Tin-Hungh caux mbuo lomh nzoih baengh orn nyei dongh yiem. Tov yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv nor mbuo aengx zoix buangh jiex dieh norm video. Laengz zingh baengh orn nyei oc.